Ныпыжь апщий! Ди ныпым и гъэфӏэж махуэшхуэр адыгэ и бын минитӏрэ пщӏы гъэ лъандэрэ егъэлъапӏэ. Жылэм, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэм я гупыжкӏэ, къарукӏэ ирашэжьа ӏуэхум дэнэ щыӏэ ди лъэпкъэгъуи зэлъищӏысащ, адыгэр зылӏ и быну ныпым щӏэувэжащ. Мы гъэми хабзэм тету Нарт Хэку Хасэр я пашэу щӏалэгъуалэм мэлыжьыхьым и 92-м дауэдапщэ куэд зэрагъэпэщащ. Псыпэхэшу Налщыч и Къэбэрдей уэрамым деж концертым щӏидзащ. Адыгэ ныпыр мэпсалъэ, мэхасэри мэхабзэ, Сыщхъуантӏэурэ адыгэ хэкужьым сринэщэнэщ, Сыщхъуантӏагъэмэ, гъащӏэм, гъатхэм, щӏалэгъуэм, бэгъуэным сыхуонэщэнэ. Адэкӏэ Шокъуий Мурат игъэзащӏэу зы уэрэд дахэ федгъэдэуэнущи, ӏэгуауэ макъым щӏэту къевгъэблагъэ ди ныбжьэгъухэ. Сэлам гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Дэтхэнэ зыми нобэрей махуэ лъапӏэмкӏэ сынывохъуэхъу, лъакъуэ дахэ, лъэпкъ узыншэ, лъэпкъ быдэ Тхьэм дищӏ. Нобэ хуэдэ махуэ куэд къизыхьэн Тхьэм фэри фищӏхэ. Пыдощэ-тӏэ. Еблагъэ, си къуэш. Си лъапӏэу си хэкум иплъэну и нэгум къыщӏокӏыр и дыгъэр, уой. Гъащӏэ дахэм ар и пшыналъэщ, уой. Махуэщӏэ дыгъэпсым псэ зиӏэр хуоусэр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Си лъахэу дахащэм пызощэр игъащӏэм ӏуэхуфӏкӏэ согъэфӏри, ой. Фӏыгъуэ натӏэу ар къызитащи, ой. Си гъащӏэ уэрэдым и псалъэр хоуджыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Си хэку дыщафэм уэ къабзэр зи афэ пэжыгъэр уи ӏэщэщ, уой. Уафэр къащхъуэщ, уи щӏылъэр щхъуантӏэщ, уой. Махуэщӏэ дыгъэпсым псэ зиӏэр хуоусэр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Гуфӏэгъуэр ди щӏылъэм и набдзэщ, дыгуфӏэм дыкъафэу ди хабзэщ, ӏэгур тещащэу ефшажьэт къафэжьыр, уей. Черкес къэфакӏуэ гупыр. Маржэ хъужынхэ, адэкӏэ ди зэӏущӏэр пасэрей хабзэжь джэгужь кхъуейплъыжькӏэрыщӏэкӏэ зэджэмкӏэ къыпыдощэри, абыкӏэ фыкъыдогъэблагъэ. Тхьэм фигъэпсэу. Хабзэр адыгэ лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ и гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэм ирихьэлӏэу ягъэзащӏэу щытащ. Псом нэхъ лейуэ ар лъэпкъым хэхъуэ яӏамэ, гуфӏэгъуэ гуэрым къыдэкӏуэу нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэм ирихьэлӏэу ящӏу щытащи, мы нобэ зыхэдублэну ӏуэхугъуэр ди лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ къыдэгъуэгурыкӏуа хабзэм и дахагъэ зэрыхъукӏэ нэхъ къедгъэщтэн ӏэмалым дегупсыса. Псом япэрауэ, шынагъуэншагъэр къызэгъэпэща хъун папщӏэ, мы ӏуэхум гузэвэгъуэ къыхэмыкӏын щхьэкӏэ, мис мы ӏэмалыр зэманым декӏур лӏыфӏщ жыхуиӏэм хуэдэу дэтхэнэ зыми шынбэпх фӏэтщын мыбы зрилъхьэныр я къалэну догъэув. Нэхъ лейуэ щӏалэгъуалэхэм, мыбы куэдым, уей, зэран къысхуохъум, уей, лъамэ нэхъ си къарур нэхъ тынш хъунутэм. Пэжщ, мыр имылъмэ, зыгуэркӏи нэхъ тынш хъуну къыщӏэкӏын, ауэ мы ди гуфӏэгъуэр псом нэхъапэр гузэвэгъуэ дымыщӏынуращи, дэтхэнэ зыри абы дыхуэвгъэсакъыну, ар сэ тӏорэ щэрэ къытезгъэзэн хуей мыхъуну солъэӏу. Кӏапсэу къэтхьауэ хъуар псори выфэщ, ауэ лейуэ зедгъэуфӏеижынӏымэ, нэхъ ӏуэхури нэхъ тынш яхуэтщӏынщ жытӏэри, сабийхэм я кӏапсэм дагъэ щымыхуауэ щытынущ. ӏуэху еплъыкӏэмкӏэ, ӏуэху бгъэдыхьэкӏэмкӏэ зыгуэр къывгурымыӏуа щыӏэмэ, зыгуэр гупсысэ фиӏэмэ, мис мы сыт хуэдэ ӏуэхуми нэхъыжь гуэр щхьэщытын хуейуэ къокӏуэкӏ. Аращи, лъэӏукӏэ зыхуэдгъазэри, бгырыпх зыпекъу бэнэкӏэмкӏэ Федерацэм и унафэщӏ Гъуэплъащӏэ Замир мы ӏуэхум нэхъыжьыфӏу къытхыхьащи, уи псалъэ зыгуэр къыджепӏамэ ди гуапэт. Мыбы къекӏуэлӏа псохэм сынывохъуэхъур адыгэ ныпым и махуэмкӏэ. Ныпыр лъэпкъым и напэщи, тхъумэну дэтхэнэ зыми. Псоми узыншагъэ фиӏэу, мис мыуэдэ зэпеуэ къафэ дахэкӏэ илъэс къэс ныпым и махуэр къыдгъэхьэну сынывохъуэхъу псоми. Еуэ, япэ щӏыдодзэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэмкӏэ. Уи унэцӏэр къыджеӏэт, къыдбгъэдыхьи. Хэтхьэ я лъэпкъым щыщ щӏалэ? Щомахуэ Тамерлан. Щомахуэхэ Тамерлан. Тхьэм уигъэпсэу, зэ моуэ умыпӏащӏэ. Итӏанэ иджыри мы си дэӏэпыкъуэгъухэм щыщ мы шынбэпхыр ислъхьэну зыгуэр дэӏэпыкъуэгъу сиӏэн хуеяти, дэнэ кӏуами сщӏэӏымэ. Иджыри тӏэкӏу фызжьыщӏэкӏэт, кхъыӏэ. Утыкур нэхъ хуит къэфщӏыт. Зыри флъагъунукъым ауэдэу и дахагъэри сытри. Нтӏэ, ныбжьэгъухэ, доплъыр. Щомахуэ Темырлан и лӏыгъэм доплъ. Еуэ, Темырлан. Емыкӏу сыкъэфщӏынкъым, ауэ мы ныбжьыщӏэхэм тӏэкӏу нэхъ дадэӏэпыкъуми хъуну соплъ. Еуэ, Темырлан, Щомахуэхэ я лъэпкъым щыщ хьет жегъаӏэ. Мо страховкэр тӏэкӏу фшэщӏ хуэдэурэ. Еуэ, еуэ, хьет жегъаӏэ, адыгэлӏ. Уей, модэ ныбжь фӏэкӏа зимыӏэ сабийхэр минрэ кӏапсэ. Кхъуейм еӏусэ е едзакъи къехыжи ара, нэгъуэщӏ къыфӏэмычми хъуну. Уей, гъэзэщӏам. Япэ дыдэу ежьахэм ящыщ. Тхьэм уигъэпсэу, Тамерлан. Иванов Имран. Иуан Имран, кабардинецщ, ара. Еуэ-тӏэ. Еуэ, еуэ, еплъ, еплъ. Еӏуси, къехыж. Хьет жегъаӏэ, Имран. Балигъхэр щхьэхуэу. Хэтхьэ ущыщ? Атабай. Атабаев Астемир. Еуэ-тӏэ, Астемир. Пасэрей лъэхъэнэм кӏэрыщӏэ жиӏэу сабийхэм папщӏэ джэгукӏэ къекӏуэкӏыу щыта. Сабийхэм мис модэу кӏапсэ, выфэ кӏапсэр жыг щхьэкӏэм ирапхт. Кӏапсэр гъущуи, сабииху мис модэ джэгукӏэ кӏэрыщӏэкӏэ зеджэм джэгут. Адэкӏэ балигъыпӏэ иува нэужь кхъуейплъыжькӏэрыщӏэм еувэлӏэну я ӏэпкълъэпкъри, я къарури, узыншагъэри хуэхьэзыру къэхъуу щыта. Уей, мы сэ слъагъури дэкӏуеям. Уей, кхъуейм еӏуси къехыжи ара, щӏалэ? Мы щӏалэ цӏыкӏухэм фэ дагъэ щыхуауэ щытами дэмыпщеифыну си фӏэщ хъуӏымэ. Нэхъ инхэм япедгъэуэну си гугъэщ мы текӏуэхэр. Еӏусэ иджы, еӏусэ кхъуейм. Кхъуейм еӏусэ. Все, дэпщеящ, къех. Можешь спускаться. Адыгэбзэ. Жетӏэр тӏэкӏу мащӏэу къыгурыӏуа си гугъэкъым, ауэ и лӏыгъэр игъэлъэгъуа. Къех, Къуэкӏысокъуэхэ я щӏалэр. Тӏэкӏуи укӏытэх ди гугъэ. Жанибек жыпӏа уи цӏэр. Еуэ-тӏэ Хьэкъулхьэ я щӏалэ, хьет жегъэӏэ. Уей, мыри зи ежьэкӏэ кӏуэнум. Нэхъ лейуэ мис мы ӏуэхугъуэр нэхъ кӏыхь тщӏыуэ сабийхэр япэ щӏидгъэщам и щхьэусыгъуэр мис модэ щӏалэхэр балигъыпӏэ иува нэужь ди хабзэ дахэхэм нэхъри яхъумэн, нэхъри егупсысын, нэхъри тетын папщӏэ дгъэгушхуэну мы ӏуэхугъуэр ипэ иту зыхэдублаура. Щакӏуэ жыпӏа? Щакӏуэ къуажэкӏэ дэнэ укъикӏа? Щхьэлыкъуэ жыпӏа? Щхьэлыкъуэ щӏалэм щхьэ ӏэгу дыхуевгъауэ-тӏэ? Модэ сабийхэм нэхъ лейуэ ӏэгуауэ къалэжьу къысщохъу сэ мы зи лӏыгъэ зыгъэлъэгъуэну лӏы балигъхэм нэхърэ. Мы ӏуэхугъуэр екӏуэкӏыху, мис мы сабийхэр дэкӏуеиху, фащэ щыгъыу, адыгэ фащэ щыгъыу екӏурэ ещхьу хуэпауэ зы адыгэ сабий мыдеж щыту щытмэ къефшалӏэ, кхъа. Нэхъ сабииху нэхъыфӏщ, фащэ щыгъыу зы щӏалэ цӏыкӏу мыдей къызбгъэдэвгъахьэ, кхъа. Уей, дэкӏуейри къехыжам мыри. Мы щӏалэри Джэдмышххэ я лъэпкъым щыщщ, и цӏэр Дамирщ. Еуэ, Дамир, хьет жегъэӏэ. Уей, фӏэщу ежьам, е и лъакъуэ лъимыгъэӏэс. Мыр ебланэ. Мис мы пыӏэм щӏалэ хэтынухэм я цӏэ-унэцӏэ зи насып къызэрихьым хуэдэу итлъхьауэращи, мис мы сабийр хэдгъэӏэбурэ, сабийхэр хэдгъэӏэбурэ, зи насып къихьыр дэкӏуейуэрэ тщӏыну. Къащтэ щӏалэ, моуэ иӏэби, зы тхылъымпӏэ къих. Етыт. И лӏыгъэр къигъэлъэгъуэну Жэрыкъуэ Ахьмэд утыкум къихьащ, Зэрэгъыж къуажэ щыщ. Кхъуейм едзакъэ, е едзакъэ, зыгуэр къыфӏэч! Конвертхэм яз! Ауэдэу быдэу иӏыгъыурэ. Кхъуейм едзакъэ, уей гудзэкъыкӏам. Къакӏуэм, дакъихыж. Мы щӏалэр къыздикӏар къафщӏэт. Зэрыгъыж жыпӏа, уей къэфщӏам. Дэндеу пӏэрэ мыбы я пазикыр здэщытыр? Уей мыр зи ежьэкӏэ кӏуэнум. Зэрыгъыжхэр сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ къалъысамэ кӏуэну. ӏэгуауэкӏэ дывгъэгъэгушхуэ мы щӏалэр. Къэувыӏэну фэ теткъым мыбы. А кхъуейр ӏэфӏрэ мыӏэфӏрэ къыджеӏэ къудей ара? Уэ уи еплъыкӏэкӏэ. Зыгуэр къыфӏэч, зыгуэр къыфӏэч, уэ. Кхъуейм едзэкъа зи гугъэ? Имышхынумэ? Сэхъу Мухьэжыр мыбы дэкӏуеиху кхъуейплъыжькӏэрыщӏэм къыдекӏуэкӏа хабзэхэм и дахагъэм тӏэкӏу мащӏэу сыфхутепсэлъыхьынщ, ауэ псэлъапӏэ къызамыту докӏуейм зэрыгъыжхэри тӏэкӏу сигу къоуэ. Дагъэпсалъэм. Уей тыншыӏуэ тщӏа зи гугъэм мыр. Е дагъэр мащӏэ, е е щӏалаблэ нэӏуэ. Страховкэр ауэ думыӏыгъ, къехуэхъужыну. ӏэгуауэр ину вгъэгушхуэ мы щӏалэр. Едзакъэ, кхъуейм едзакъи. Аргуэру дэкӏуейр Зэрыгъыжщ. Уей мыри зи кӏуэкӏэ къэувыӏэну фэ езмыплъ. ӏэгуауэр ину вгъэгушхуэ, кхъыӏэ. Мыр нобэ мыуэду, пэжыр вжесӏэнщи, сэ кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ куэд щӏауэ изогъэкӏуэкӏ. Къуажэ куэдми, щӏыпӏэ куэдми, къех, къех, щӏыпӏэ куэдми, хьэ, къыпыч зыгуэр. Мыуэду зэкӏэлъхьэужьу дэкӏуейуэ пэжыр вжесӏэнщи, си гъащӏэм слъэгъуакъым а. Къэхъункӏи, амэ, ауэ зэрыгъыжхэрауэ къыщӏэкӏын мыбы ӏуэхур. Хьэуэ, хьэуэ, мыр зэромыгъанэ. Уи щӏыбагъкӏэ гъакӏуэ, уи щӏыбагъкӏэ гъакӏуэ. Уи щӏыбагъкӏэ пхуэгъэкӏуэну, щӏалэ. Уи щӏыбагъкӏэ гъакӏуи, уи щӏыбагъкӏэ гъакӏуэ. Иджы умыпӏащӏэурэ щӏы. Мис мы Мис ауэдэу уи щӏыбагъкӏэ гъакӏуи, зэран пхуэмыхъуу удэкӏуену. Мис иджы дэкӏуей. Мы щӏалэр Александровкэ къикӏа. Езым зэрыжиӏамкӏэ, къуажэ къыджиӏакъым, ауэ Налшыч къалэ щыщщ. Пэжыр вжесӏэнщи, кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ дэкӏуейуэ дапщэрэ сымылъэгъуами, и нэхъыбэр мис мыбы и лъакъуэ зэрыдагъанэм хуэдэу дагъанэурэ дэкӏуейуэ, ауэ зэрыгъыжхэр сщӏэкъым, зы нэгъуэщӏ ӏэмал гуэр къагупсыса. Страховкэрам адрейра узэрыдэкӏуенур. Еуэ, еуэ, куэд къыпхуэнаӏым, тӏо зыгъэджэрэзыж. Зэ закъуэ зыӏэтыж. Дэӏэбей, дэӏэбей! Еуэ, еуэ! ӏэгуауэкӏэ вгъэгушхуэ мы щӏалэр, кхъуейм едзакъэ! Къыфӏэч, зыгуэр къыфӏэч! ӏэбэ! Еуэ, еуэ! Щӏалэр Мыдхэ я лъэпкъым щыщщ, езыр Албек Александровкэ жыпӏауэ. Александровка Сити. А, хъунщ-тӏэ. Уи хъуэхъу зыхэдбгъэхам ди гуапэ хъунут. Сэлам гуапэ фызох псоми. Мис моду илъэс къэс гуфӏэгъуэшхуэ диӏэу, Алыхьым псоми дыгъэлъагъу. Мыдэ зыми гукъанэ ямыщӏын щхьэ мы сабийр сэ балигъхэм сахэту севгъэплъ, жери жиӏа. Лъэӏукӏэ збгъэдыхьащи, мыр зэрысабийм къыхэкӏкӏэ, Армырами дагъэ фӏыуэ къыкӏэрына мыбы. Иджыри зэ дагъэ дымыщӏми, хуэдгъэгъумэ тэмэму соплъ сэ мы сабийм ар. Псоми фыарэзыуэ. Кхъуейм сеӏусэмэ фӏэу узэтыну? Кхъуейм уеӏусэмэ псори хъуну. Кхъуейм еӏусэ къудей ара, Ислъам? Хэт жыпӏа уи цӏэр? Бозий Ислъам, Бозий Ислъам. Еуэ, Ислъам, хьет жегъэӏэ, зызыгъэхьэзырыр Хьэкъулхэ я лъэпкъым щыщ и цӏэр Ӏэдэм. Дэнэ щыӏэу пӏэрэ, мыкӏуэжауэ пӏэрэ? Уей, мы щӏалэр зи ежьэкӏэ. Уей, зэрыгъыжхэм фпезгъэуэну мыр. Фимылъагъуу пӏэрэ? Кхъуейм едзакъэ! Конвертым лъэӏэсынукъым, ар цӏыкӏущ ар. Бжьдэлъыр егъэх япэщӏкӏи. Ей, уэ нэхъыбэу едзэкъа яхэмыт си гугъэ абы унэхъ цӏыкӏуми. Сэ ансамбль Шэрджэсым сщытщ. И ди ныпым елъытауэ адыгэ уей уей! Адыгэ уей уей! Адыгэ уей уей! Зы усэ гуэри пщӏэуэ къыджаӏа мыбы. Адыгэ цей, мастэпэм узэрыпыкӏауэ, схуидащ нанэ цей кӏэрыпс, си щтӏэгъаӏэ къызогупсых, си ӏэпкълъэпкъым ар хуэфӏыпсщ, ар псынкӏабзэщ, ар гурыхьщ, ар адыгэ цей бэлыхьщ, хэтхэ я щӏыпӏэ джэгу сыкӏуэнт, цейм хьэщӏапӏи срикӏуэнт, сылӏкъэ си гур къогуфӏыкӏ, щауэ цӏыкӏуи сыщохъукӏ. Мис мыуэду я бзэр дахэу, я акъылыр жану, езыхэр лӏыгъэм къызыгуитхъуу адыгэ лъэпкъым хэхъуэ куэд диӏэну Тхьэм жиӏэ, иугъащӏэ адыгэ лъэпкъыр, хьет жыгъэӏэ адыгэлӏ. Еуэ-тӏэ, Зэкӏурейхьэ я щӏалэ Залым. Хьет жыгъэӏэ. Ислъэмейхэр къоплъ. А уи носки хужьыбзэхэри уей фӏей хъунум, ауэ лӏо пщӏэн. Уей, нобэ тӏэкӏу тыншыӏуэ хъуа мыр. Нэхъ кӏыхьлӏыхьу, нэхъ зыгуэру зыдекӏуэкӏын си гугъэт мыри. Иужь зэгуеям кхъуейм фӏэкӏа къыщыфӏэмынам дей кхъуейр къыфӏичын хуей, къыфӏихын хуей. Зэ умыпӏащӏэ. Зэ умыпӏащӏэ. Кхъуейм лей евмых иджысту мис. Ага. Хуэмурэ. Текӏуэныгъэр къихьащ Зэкӏурей Залым, Ислъэмей къуажэ щыщ ӏэгу фыхуеуэт.